Wow, lihat teman-teman. Wow, ada tumpukan benda-benda yang berlumpur. Wah, ini mainan berlumpur teman-teman. Widih, mainannya berlumpur semuanya ya. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan berlumpurnya. Setelah itu kita bersihkan. Nah teman-teman, di sini sudah ada wadahnya. Oke, langsung saja kita kumpulkan. Wow, lihat. Widih, mainan mobil-mobilan apa ini? Widih, mantap. Wow, ini sepertinya mainan motor-motoran. Wow, sangat berlumpur. Widih, oke. Wow, mainan tembak-tembakan sepertinya. Wih, hehe. Wow, amazing. Mainan pesawat. Wah, widih, ini apa ya teman-teman? Nah, widih, motor berlumpur. Oke. Wah, ini mainan apa ya teman-teman? Oke, kita kumpulkan dulu semua mainannya. Widih. Oke, yang terakhir. Nah teman-teman, semua mainan lumpurnya sudah terkumpul semua. Sekarang ayo kita bersihkan. Let's go. Nah teman-teman, di sini sudah ada yang bersihnya. Nah teman-teman, langsung saja kita bersihkan mainan lumpurnya ya. Wah, ada mainan apa ini? Kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ini mobil balap Formula One. Wow, warna merah. Widih, keren sekali. Oke. Nah, teman-teman, kita bersihkan ini. Widih, widih, ini truk molen. Wow, mantap teman-teman. Oke, nice. Nah, teman-teman, kita bersihkan ini ya. Wah, ada mainan gitar. Widih, mantap. Oke, kita bersihkan ini teman-teman. Wah, apaan ini ya? Wow, ternyata ini kereta api lokomotif teman-teman. Warna biru. Widih, keren ya. Oke, bersihkan ini. Wehehe, ini tank baja militer. Wow, lihat teman-teman, mantul sekali. Oke. Nah, kita bersihkan ini. Wah, ini mainan apa ya teman-teman? Kita kucek-kucek. Wow, ternyata ini forklift. Widih, keren teman-teman, amazing. Oke, bersihkan ini ya. Wah, di sini ada traktor sawah. Ah, widih, mantap teman-teman traktornya. Oke, nice. Selanjutnya kita bersihkan ini. Wadidaw, ada pesawat jet tempur ini teman-teman. Widih, keren-keren. Oke ya, lanjut kita bersihkan ini. Wow, ada mobil bus telolet. Wow, mantap. Tin-tin. Oke. Nice. Bersihkan ini. Wah, ada mobil apa ini teman-teman? Bersihkan. Wow, ternyata ini mobil polisi. Wow, police car. Mantap teman-teman. Oke.
Nah, kita bersihkan yang panjang ini teman-teman. Wah, kira-kira ini mobil apa ya teman-teman? Wah, kita bersihkan dulu. Wow, ternyata ini mobil truk kontainer. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mantap, mantap. Oke, nice. Kita bersihkan ini teman-teman. Wah, lihat. Di sini ada mobil ambulans teman-teman. Wow, mantul sekali ya. Oke, nice. Bersihkan ini. Wah, di sini ada mobil beko ekskavator. Wow, mantul. Oke, nice. Selanjutnya kita bersihkan ini teman-teman. Wah, ada karakter Kapten Amerika. Wow, lihat di mana perisainya teman-teman. Hehe. Oke. Nah, kita bersihkan ini ya. Widih, widih. Di sini ada mobil pemadam kebakaran, fire truck. Wow, keren teman-teman. Nice. Next, kita bersihkan ini. Wow, di sini ada mainan hewan. Ini rusa ya teman-teman. Widih, mantap sekali. Oke, kita bersihkan ini. Wah, motor cross. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mantap. Oke, nah kita bersihkan ini. Wah, lihat teman-teman, di sini ada kereta api cepat. Wow. Wow, mantul. Oke, nah teman-teman, ini yang terakhir ya. Kita bersihkan. Wah, tembak-tembakan sniper. Widih, mantap sekali. Oke. Nah teman-teman, lihat semua mainan lumpurnya sudah kita bersihkan semua. Terima kasih ya buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Bye-bye.